Saya titip benar-benar para guru, Anda sudah diseleksi melalui program yang ketat. Terima kasih kementerian-kementerian yang melaksanakan itu. Luar biasa seleksi kalian. Guru-guru ini terus dibimbing, dibina. Para kepala sekolah, Anda memiliki tugas yang sangat mulia. Anda sedang menyiapkan tunas-tunas bangsa. Anda sedang dalam rangka kita memutus rantai kemiskinan, saudara sekalian. Mereka ini anak-anak yang kau didik, nanti mereka akan kembali ke orang tua mereka, dan merekalah yang akan mengangkat orang tua mereka keluar dari kemiskinan, saudara-saudara. Kita selalu harus optimis. Indonesia akan punya pabrik mobil sendiri. Indonesia akan punya pabrik motor sendiri. Indonesia sudah terus akan bikin pesawat terbang sendiri, kapal-kapal sendiri, kereta api kita sendiri, jam tangan sendiri, pakaian sendiri, sepatu sendiri. Kita akan berdiri di atas kaki kita sendiri. Batuk karena semangat. Saya semangat karena saya lihat kalian semangat. Kalian tebak usia saya berapa? Siapa yang tepat? Saya ini sudah 74 tahun. Tapi saya tidak mau kalah dengan yang 34 tahun. Kalau kalian semangat, saya lebih semangat. Bersama-sama kita bangun Indonesia yang kita cintai ini. Seluruh rakyat harus menikmati kemerdekaan. Tidak segelintir orang saja, saudara-saudara sekalian. Tidak segelintir orang. Seluruh rakyat Indonesia harus menikmati kekayaan dan kesejahteraan bangsa Indonesia. Dan itu tugas para guru. Bina anak didikmu. Didik mereka dengan baik. Beri harapan kepada mereka. Bantu mereka. Buat mereka gembira. Jangan buat mereka pesimis. Buat mereka gembira. Bangsa Indonesia berani dan harus gembira, sorak-sorak bergembira. Itu Indonesia. Cukup ya? Mau maghrib. Nanti saya dimarahin Menteri Agama, saudara-saudara sekalian. Menteri Agama 5 menit masih bisa. Aku presiden, tapi kalau urusan agama, waduh, aku tunduk juga sama Menteri Agama ini.
kita harus tahu mana wewenang kita, mana yang kita kurang berkuasa. Saudara-saudara sekalian, jadi saya terima kasih kepada semua menteri, ya, yang tidak saya sebut satu-satu, tapi semuanya saya tahu berperanan. Mendagri, Menko, ya, Pan RB. Kalau Pan RB menentukan atau tidak? Menentukan atau tidak? Jangan macam-macam sama Menteri Pan RB ini. Dia nggak tanda tangan, kalian nggak dapat apa-apa kalian itu. Iya. Aku presiden, kalau beliau nggak mau tanda tangan, nggak jadi kalian semua itu. Seluruhnya bekerja, terima kasih Panglima TNI, Kapolri, kalian juga banyak bantu. Ya, ini di luar dugaan, nggak ada yang percaya bisa bikin 100 sekolah dalam 5 bulan.